Алайнаг гимназ дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кӕндзысты ног ахуыры азы райдианмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ банывыл кӕндзысты ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы ӕхсӕз къласы. Ныртӕккӕ дзы ивынц инженерон хызӕгтӕ, сног дзы кодтой пъолтӕ, дуӕрттӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц республикон бюджеты хардзӕй. Алайнаг гимназы ма ахуыр кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Ацы аз ма дзы фӕзындзӕн дыууӕ фыццӕгӕм къласы. Ӕдӕппӕтӕй гимназ ахуыр кӕны 263 скъоладзауы. Ам ныридӕгӕн ис ӕмӕ кусы дыууӕ скъолайы: фыццӕгӕм скъола, горӕттаг скъола ӕмӕ Алайнаг гимназ. Ацы аз дыууӕ скъолайӕн дӕр ӕххуысы фӕрӕз уыдзӕнис, уыцы ӕхсӕз кабинеты цалцӕггонд кӕй ӕрцӕудзысты, уый. Уӕлдайдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, уыцы кабинеттӕ ахуырадон процессы кӕй ахсынц бӕстон бынат, уымӕн ӕмӕ сты бӕлвырд кабинеттӕ, зӕгъӕм, ахӕм ахуырадон предметтӕн, куыд физикӕ, химия, ӕмӕ сӕ цалцӕгдзинад дӕр домы гыццыл ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕ цыбыр рӕстӕгмӕ мӕйы кӕронмӕ куыд сӕмгъуыд кодтой, афтӕмӕй нӕ ремонты хабӕрттӕ кӕронмӕ ӕрцӕудзысты ӕмӕ ног ахуыры азмӕ ӕфснайд, рӕсугъд, сыгъдӕгӕй нӕ сывӕллӕттӕ бакъахдзӕф кӕндзысты сӕ ахуыры бынӕттӕм.